Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чирлисен йышӗ ӳснӗ, анчах пӗр шкул та, пӗр класс та грипа пула карантина кайман. Ҫурт таврашӗнчи юра 19 техника тасатать. Ҫакӑ ҫителӗксӗр пулнипе вӗсем пурте кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Мозаика, фреска, витраж. Питӗрти живопиҫ институчӗн куравӗ Шупашкарта. Унта чӑваш студенчӗсем те ӑс пухаҫҫӗ. 261 ҫул каялла Елизавета Петровна патша Мускав университетне уҫасси пирки хушу алӑ пуснӑ. Ҫапла Татьяна кунӗ университет кунӗпе пӗр килнӗ. Унтанпа Ҫветтуй Татьяна студентсен хӳтӗлевҫи шутланать. Раҫҫей студенчӗсен кунне халалласа Шупашкарти транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Паянхи студентсем ӗнерхисенчен самай уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫ таппине туйма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗреннӗ чухнех ӗҫлеҫҫӗ те тӗрлӗ проектсене хутшӑнса ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен кунне халалланӑ ҫавра сӗтеле ахальтен мар Шупашкарти транспорт тата строительство технологийӗсен техникумӗнче йӗркеленӗ. Ҫулсерен вӑл ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвне ирттерет. Ҫамрӑк кадрсен ӑсталӑхне туптама кунта тӗрлӗ мастерской пур. Калӑпӑр, штукатур-малярсем стенана ҫӗнӗ йышши станокпа усӑ курса якатма пултараҫҫӗ. Вӑл 5 метра ҫитет. Кирпӗч хуракансен те ӗҫӗ питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ кирпӗчпе эрешсем тӑваҫҫӗ. Ӗҫрен хӑрамалла мар, ҫӗнӗлӗхе хӑвӑрт алла илме тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫавра сӗтеле пухӑннисене. Ӗҫ ҫынни пулса ӳсмелле терӗ. Студентсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗри республика Пуҫлӑхӗпе ҫӗнӗ проектсем пуҫарасшӑн. Сӑмахран, тавлашу клубне уҫасшӑн. Анчах та вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ӑна студентсен хӑйсенех тытса, йӗркелесе пымалла терӗ. Ҫавӑн пекех яш-кӗрӗм Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа Волгоград хулине те ҫитсе курасшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ку шухӑша ырларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ стипендие тивӗҫнисене свидетельствӑсем парса хавхалантарчӗ. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Олег Кикимов, Республика. Гриппа чирлекенсен тата шӑнса пӑсӑлнисен йышӗ ҫак кунсенче самай ӳснӗ. Анчах ытти ҫулсенчи кӑтартуран сахалрах ку. Больницӑна хунисенчен пурте тенӗ пекех прививка туман пулнӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунти кунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра кашни виҫҫӗмӗш ҫынна грипран прививка тунӑ. Вакцина грипӑн H1N1 штаммӗпе пӗр килнӗрен сысна грипӗпе чирлекенсен йышӗ Чӑваш Енре самай сахалрах. 17 ҫынна диагноз лартнӑ. Йывӑрпа выртакансем ҫук. Кӑрлач пуҫланнӑранпа республикӑра шӑнса пӑсӑлнипе 5600 ҫын больницӑна килнӗ. 225 аслӑ ҫулсенчи ҫынна тата 180 ачана стационара сипленме хунӑ. Чирлекенсем ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вӗренӳ заведенийӗсенче халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисене кӑштах каярах ирттерме сӗнчӗҫ. Хальлӗхе пӗр шкула та, пӗр класа та карантина хупман. Чиртен упранас тесен ӗҫ пӳлӗмӗсене, вӗренӳ класӗсене уҫӑлтармалла, алӑсене час-час ҫумалла. Ӳсӗрнӗ чухне ҫӑварпа пите хупламалла. Чирленине туйсан тӳрех больницӑна каймалла. H1 N1 е сысна грипӗ кӗске хушӑра пневмоние куҫма пултарнине шута илмелле. Ларура тавар хакӗсем мӗнле улшӑннине те тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул кӑрлач уйӑхӗнче вӗсем палӑрмаллах ӳснӗччӗ. Кӑҫал ун пек улшӑну ҫук. Куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ е кӗпе-йӗм те пасарпа лавккара ҫителӗклӗ. Ют ҫӗршывран кӳрсе килекен таварсем хакланнӑ. Пахча-ҫимӗҫ, какай хакӗ чакнӑ. Чӑваш Енре уйӑхлӑх апат-ҫимӗҫ туянма 3120 тенкӗ кирлӗ. Раҫҫейре вӑтамран кун пек карҫинкка 470 тенкӗ хаклӑрах. Михаил Игнатьев сӗте ҫынсенчен миҫе тенкӗпе пуҫтарнипе кӑсӑкланчӗ. Халӗ вӑл 18 тенкӗ ҫурӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хак чакнине, эппин ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Унсӑрӑн халӑх тытакан ӗне шучӗ чакма пултарать. Иртнӗ ҫул хуҫалӑхсемпе халӑхран пуҫтарнӑ сӗт калӑпӑшӗ пӗр пек пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ министрсене федераци бюджетӗнчен тӗрлӗ тӗллевпе укҫа-тенкӗ уйӑрнине аса илтерчӗ. Кризис тапхӑрӗнче регионсене пулӑшма 135 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Бизнеса инвестицисем илӗртме пулӑшакан проектсене укҫан пулӑшӗҫ. Ҫавӑн пекех промышленноҫ паркӗсен инфратытӑмӗ валли 4 миллиард пӑхса хунӑ. Васкавлӑ пулӑшу машинисем туянма та федераци хыснинчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев проект докуменчӗсене вӑхӑтра тата тӗплӗ хатӗрлеме хушрӗ. Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Республика. Муниципалитет пуҫлӑхӗсем вара шкулсем тӑвассине сӳтсе яврӗҫ. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе кӑҫал 50 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Анчах укҫа-тенке пӗлӳ ҫуртне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ куҫарса парӗҫ. Михаил Игнатьев ӗҫе халех пуҫӑнмаллине палӑртрӗ. Бюджет калӑпӑшӗ чакнӑ май иртнӗ ҫул муниципалитетсене перекетлеме тата укҫа-тенке ӗҫлесе илме май паракан майсене тишкерме сӗннӗ. Телее, лару-тӑру малтан палӑртнинчен лайӑхрах бюджетри республика ӗҫлесе илекен пай 4% ӳснӗ. Апла пулин те ку лӑпланмалли сӑлтав мар терӗ Михаил Игнатьев. Ларура ҫавӑн пекех ведомствӑсен хушшинчи ҫыхӑнӑва электронлӑ майпа йӗркелессине те тишкерчӗҫ. Йӗпреҫ, Красноармейски, Тӑвай районӗсем ку енӗпе ӗҫлесе ҫитереймеҫҫӗ. Канаш районӗпе хули Етӗрне вара хутсене вӑхӑтра хуравласа ӗлкӗреймест. Пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем тунӑ преступленисен шучӗ 11% ытла ӳснӗ. Уйрӑмах Ҫӗнӗ Шупашкарта, Пӑрачкавра, Куславккара, Йӗпреҫре. Михаил Игнатьев спорт тата ӳнер шкулӗсенче пӗлӳ тӳлевсӗр пулнине аса илтерчӗ. Ачасене ытларах явӑҫтармалла. Муниципалитет пуҫлӑхӗсен вара йӗркене пӑсма пултаракансен ашшӗ-амӑшӗпе, вӗрентекенӗсемпе куллен тӗл пулса калаҫмалла терӗ. Регион ертӳҫи ҫавӑн пекех тӗп ҫар округӗн ертӳҫинчен тав ҫырӑвӗ илнине пӗлтерчӗ. Унта Чӑваш Енре призыв тапхӑрне ӑнӑҫлӑ ирттернине палӑртнӑ. Михаил Игнатьев муниципалитетсене ҫак ӗҫе хутшӑннӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. 2016 ҫул пуҫламӑшӗнче республикӑра юр вӑйлӑ ҫурӗ. Унӑн хулӑнӑшӗ ик эрнере 40 сантиметра ҫитнӗ. Шупашкарти подряд организацийӗсем юра вӑхӑтра тасатса ҫитереймен. Урамра шартлама сивӗ, хӗвел пӑхать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫакӑн пек ҫанталӑкра юр тасатма уйрӑмах меллӗ. Хулари харпӑрлӑхри ҫуртсен ҫывӑхӗнчи юра пилӗк подряд организацийӗн тасатмалла. Стройтранс, Попутный груз, Зеленстрой, Горизонт тата Дорикс компанисене конкурспа суйланӑ. Ҫулсен 840 000 тӑваткал метрне тасатма 19 ятарлӑ техника уйӑрнӑ. Ҫакӑ ҫителӗксӗр пулнипе вӗсем пурте кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кӗрсе тухма меллӗ пултӑр тесе чи малтанах тӗп урамсене погрузчиксем уҫаҫҫӗ. Ҫак сивӗсенчен те лайӑхрах тасатмалла. И объемсем пысӑккӑ пирӗн. Основной юго-западный и юго-западный Чандров тасатса тӑратӑп ӗнтӗ. Ӗҫленӗ ҫур ҫӗртне иккӗре те тухни пулса, ҫур ҫӗрсенче те яланах тухса ытларах тасатмашкӑн тет. Тӳрем вырӑнсенче лайӑхрах. Ата кӗрсе каймашкӑн пысӑк тракторпа япӑхрах. Кӗрен ҫаврӑнан тухан пӑтӑрмахсем тупӑнаҫҫӗ унта. Анса та ларать йывӑр техника хӑйне май. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен урамсене епле тасатнине интернетра та курса тӑма май пулӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ хушнипе подряд организацийӗсем хӑйсен техникине ГЛОНАСС тытӑмӗпе тивӗҫтермелле. Ҫапла вара кашни кӑмӑл тӑвакан ҫын вӑл е ку техника ӑҫта тата мӗн тунине Шупашкар хулин сайтӗнчи ятарлӑ карта ҫинче сӑнама пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Илемлӗ кӗлеткеллӗ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Спортӑн ҫак тӗсне суйласа илнисем республикӑра сахал мар. Ҫакна Чӑваш Республикинче мала тухассишӗн иртнӗ ӑмӑрту та ҫирӗплетрӗ. Фитнес-аэробика пӗтӗм тӗнчипех анлӑ сарӑлчӗ. Пирӗн республикӑра та спортӑн ку тӗсӗпе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссех пырать. Унта хӗрсемпе каччӑсем кӑна мар, аслӑ ӳсӗмри кинемейсем те ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн йышра яш каччӑсемпе арҫын ачасем те пур. Кашнин тӗллевӗ – хитре те сывӑ пуласси, терӗ Чӑваш Республикин фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина. Чӑваш Енре спорт шкулӗсенче тӑватӑ уйрӑм ӗҫлет. Унта тӑватҫӑра яхӑн ача вӗренет. Районсемпе хулари спорт керменӗсенче фитнес секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пин ытла ҫын ҫӳрет унта. Спорт шкулӗсенче кӑна мар, паянхи куна фитнес-аэробика программисене ачасене аталантарма кӗртнӗ садиксенче те, шкул программине те. Ҫавӑнпа ҫак программа вӑл аталансах пырать, ҫултан ҫул пирӗн спорта юратакансен шучӗ ҫак аэробика программине пула ӳссех пырать. Мӗншӗн тесен паянхи куна 12 районта ҫак фитнес-аэробикӑна аталантараҫҫӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗсем яланах кӗтсе илме хатӗр ҫак спортсменсене. Ҫавӑнпа та 800 ҫын паян, 800 участник, вӑл пысӑк кӑтарту тесе калама пултаратӑп. Кӑҫал фитнес-аэробикӑн Чӑваш Ен чемпионатне тӑххӑрмӗш хут ирттерчӗҫ. Республикӑри тӗрлӗ районпа хуларан кунта 80 ушкӑн хутшӑнчӗ. Манӑн хитре пулас килет, стройный пулас килет. Пӗрремӗш класранах ҫӳретӗп. Ҫак выступление пӗр ҫур каялла хатӗрленӗ. Халь вара ташласа патӑмӑр. Питӗ лайӑх пулчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май фитнес-аэробикӑна юратакансене тав турӗ. Спорт – сывӑ пурнӑҫӑн пӗр енӗ. Кашни кун зарядка тума, урамра чупма, спорт лапамӗсене ҫитме, конькипе йӗлтӗрпе ярӑнма манмалла мар. Спортпа туслӑ пулсан хӑвӑра яланах лайӑх туятӑр, ҫитӗнекен ӑру сывӑ пулӗ, терӗ вӑл пухӑннисене. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Шкулсен баскетбол лиги вӗҫленчӗ. Хулари хӗрсемпе каччӑсен ҫӗре яхӑн команди КЭС баскетра мала тухассишӗн ӑмӑртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Шупашкар хурчкисем чысларӗҫ. Раҫҫейре ҫулсерен КЭС баскет ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Унта кӑҫал 62 ҫӗршыв хутшӑнать. Чӑваш Ен баскетболисчӗсем те унта лекме тӗллев лартнӑ. Малтан вӗсен муниципалитет республика шайӗнче ҫӗнтермелле. Шупашкар хула администрацийӗн тата Чӑваш Ен баскетбол федерацийӗн пуҫарӑвӗпе муниципалитетсен шайӗнчи лигӑна хулари 48 шкул хутшӑннӑ. Паллах, арҫын ачасем ку спорта ытларах юратни сисӗнет. Пӗтӗмӗшле республикӑра ҫамрӑксен виҫҫӗре яхӑн баскетбол команди шутланать. Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртура виҫҫӗмӗш лицей команди мала тухрӗ. Вӗсем пӗлтӗр те ҫӗнтернӗччӗ. Ку вӗренӳ учрежденийӗнче ӑс пухакансем ҫулсерен лайӑх кӑтартусемпе куракана савӑнтараҫҫӗ. Ултӑ ҫул каялла вӗсем шкулсен баскетбол лигин суперфиналӗнче ҫӗнтерсе Францие кайнӑччӗ. Хальччен республикӑра вӗсене ҫитекенни пулман-ха. Иккӗмӗш вырӑна ҫирӗммӗш шкул тухрӗ. Виҫҫӗмӗш вара иккӗмӗш гимназире вӗренекенсем. Хӗрсен хушшинче 40-мӗш шкул кӑҫал пӗрремӗш хут мала тухма пултарчӗҫ. 45-мӗш шкул пикисем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш гимназин команди виҫҫӗмӗш. Муниципалитет шайӗнче мала тухнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене Шупашкар хучкисем саламларӗҫ. Нарӑс уйӑхӗнче иртекен ӑмӑртусене курма чӗнчӗҫ. Ун чухне Питӗр, Ярославль баскетбол командисем килеҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрринчи физкультурӑпа спорт комплексӗнче Чӑваш Енри КЭС баскет финалӗ иртет. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Олег Якимов, Республика. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗмӗрхи йӑласене пӑхӑнса курав уҫӑлчӗ. Унта Питӗрти Иван Репин ячӗллӗ живопиҫ, скульптура тата архитектура академи институчӗн вӗренекенӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри пултаруллӑ ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те пур. Раҫҫейри тӗрлӗ хулана сӑнлакан фрескӑсем, иконостассем, турӑш йӗрленчӗкӗсем Чӑваш ӳнер музейӗнче тӑратнӑ кураври ӗҫсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗсене ӑсталакансем пурте Питӗрти живопиҫ, скульптура тата архитектура академи институтӗнчен вӗренсе тухакансем. Вӗсен йышӗнче пирӗн йӑхташӑмӑрсен Владимир Шабалинӑн, Ирина Денисовӑн, Александра Кузьминан, Татьяна Деникинӑн, Евгений Емельяновӑн, Михаил Филипповӑн, Антон Петровӑн картинисене те курма пулать. Мӗн каласшӑн эпӗ? Ҫак курава ҫынсем килсе пӑхмалла, мӗншӗн тесен эпир-ҫке-ха ҫӑкӑр шухӑшӗпе анчах пурӑнмастпӑр. Ҫак курава килсе пӑхсан кашни ҫын ӑшӗнче тур пуррине паллаштарма пулать. Пирӗн-ҫке-ха Раҫҫей пысӑк ҫӗршыв. Пирӗн Чӑваш Ен тоже, тӗрӗссипе каласан, православиллӗ ҫӗршыв, халӑхӗ пӗр православине кӗнӗ. Тур пирӗншӗн пур. И эпир Турӑна кӗл тума Тур ҫуртне чиркӗве каятпӑр. Ҫав чиркӗвре ҫав росписьсене пӑхатпӑр. А ку куравра как раз ҫав чиркӗвре мӗнле образсем, сӑнарсем, мӗнле сӑнарсем, мӗнле святойсем пур, архангелсем ҫакӑнта ҫак куравра пӑхса пӗлме пулать. Санкт-Петербургри чиркӳпе истори живописи мастерскойне 1993 ҫулта Александр Крылов ӳнерҫӗ йӗркеленӗ. 23 ҫулта унта 53 ӑста вӗренсе тухнӑ. Вӗсем кашниех пачӑшкӑсемпе, Турӑ сӑмахне саракансемпе тачӑ ҫыхӑнура. Витражсене, мозаикӑсене, фрескӑсене, авалхи палӑксен стилистика чӗлхине, вырӑс чиркӗвӗн Библи сюжечӗсене вырнаҫтарасси пирки те унтах вӗрентеҫҫӗ. Хуласем тӑрӑх куҫса ҫӳрекен курав унччен маларах Череповецра, Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ. Шупашкартан вӑл Владимир Суздаль музейне Пермь хулине куҫса каять. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи экспозиципе нарӑсӑн 14-мӗшӗнчен паллашма пулать. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.